Awe nos a reuní ku representantenan di supermerkadonan chines akinan na Aruba. E motibu ta ku nos ta mira e oumento di preisnan drástiko i nos kier a interkambiá di idea ku nan kon nos por logra baha e preisnan. Klaro, tin diferente otro reto ku e komunidat chines ta enfrentá i nos ta bai atendé kada un di nan. I di parti gobièrnu e petishon tabata ta kon nos por logra pa baha e preisnan. Ban pone pa un periodo, si ta tres, seis luna mes, pa asina pueblo por tin un alivio ora di buska comestibles. Tin mas area ku nos tin ku traha riba dje, klaro no ta anan so i e prijs ei so, nos tin ku pensa riba e fleta, nos tin ku pensa riba lokual ku e wholesaler tambe ta kobra. Awe ta ta e prome reunion den un serie di reunionnan ku nos lo tene. Siguientemente nos lo invitá e otro supermerkado grandinan, nos lo invitá e wholesalernan tambe pa asina nos por atendé ku e tema aki. Lamentablemente e efektonan di e pandemia di covid ainda no a bai. Ainda nos ta rekuperando di covid su pandemia. Nos no a ni rekuperá kompletamente, a bin e guera di Ukraina. E guera di Ukraina a kousa oumento di preis den henter mundu. Tur pais na mundo ta luchando contra inflacion. Paisnan grandi manera Hulanda, manera Merca, manera Inglatera a mira inflacionnan cu nan no a mira den cuarenta, cincuenta aña. Lamentablemente inflacion ta hungando un rol akinan tambe. Sin embargo, nos tin tur fe y confiansa cu nos ta bay sali afo. Nos economia ta recuperando, nos ta spera cu otro aña nos ta bek n'e nivelnan di prome cu pandemia. Pero mientras tanto, nos mester busca un alivio pa e pueblo pa loke ta trata e aumento di prijs. Pues e reunion awe mester bisa bay den bon ambiente, mi a sinta hunto cu colega ministernan Endy Croes y minister Rocco Chong y nos a haya e tabata un reunion hopi positivo, nos a scucha otro, nos ta comprende nan preocupacionnan, nan ta comprende nos preocupacionnan y nos lo sigui den dialogo pa nos por logra baha prijs y asina crea un poco alivio pa cada ciudadano di nos pais.